I met you in the sun, saw my plans come undone, 'cause I knew you were the one. So we, from Paris on one knee, with a letter and a ring, got married in the spring. And the day I met you, I think I met myself. I don't ever wanna be with anyone else. We got the kind of story that the stories would tell, different than I've ever felt. And I know we've got our whole lives, no ending this in sight. Darling, all I wanna do is be with you tonight. Just be with you tonight. Tere, kallid sugulased ja sõbrad! Oleme täna siia kogunenud, et olla meie kallite Meribelli ja Steni abielu tunnistajateks. Natuke enam kui 11 aastat tagasi algas nende ühine teekond, on Meribel ja Sten täna siin meie ees, et meile kõigile kinnitada, et nende armastus üksteise vastu on siiras ja tõeline ning nende soovi jätkata ühist teed veel pikalt ja ametlikult liidus. 2008. aasta 25. maid loevad nad oma suht algus kuupäevaks, sest just sel kuupäeval osutusid nad välja valituteks reidis. Kallis ma tantsin hämaras, hoides sinni lähedal, et me silmad kohtuvad, tähtede all me lamame. Näod naeratavad ja lehvitame! Eesti mees!